La prévention senior du chien et du chat, ça ne commence pas à 9 ans, ça commence bien avant. Quand ton chien a 8 ou 9 ans, ce n'est plus de la prévention, c'est vraiment de la gestion de dégâts. La vraie prévention senior commence plutôt vers 6 ans, parfois même avant selon la race. 6 ans, c'est vraiment le bon moment pour faire un bilan sanguin complet avec la thyroïde, les fonctions rénales, les fonctions hépatiques. Ça permet vraiment d'avoir un repère pour plus tard. C'est aussi à cet âge-là qu'on adapte l'alimentation, pas quand les symptômes explosent, mais avant, pour ralentir, soutenir, préserver. La prévention, ce n'est pas réagir, c'est vraiment anticiper.